Kia karikia tātou, Pai Mārire. Tōu māramatanga whakaoranga e te Atua e te Ariki i tō mātou Kīngi te Kāhu Ariki me tōna whara kāhui ariki nui tonu me tōna iwi katoa o te motu tae noa ki ngā tinana e pāngia ana i te māuiuitanga tae noa ki a mātou katoa i te rā nei. Āe. Nō te korōria, nō te korōria, nō te korōria. Oria, ae, rire, rire, hau, Pai Mārire. Nō reira, e te iwi, e ngā hapū, e ngā mana, e ngā reo, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. I te wāhanga tuatahi ka titiro tātou ki te whare wānanga o Tainui waka. E kī ana ko te whare wānanga tēnei o te whakapapa o te waka o Tainui. Tīmata mai e kī ana i te kōrero o tauiwi, the sacred genealogy o Io. Arā, ko te whakapapa tapu rawa atu o Io Matua Kore. Arā nā, ko te, ko ngā ahurangi e, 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 e whā ka puta mai i te tīmatanga o te ao. Ko te aho rangi tuatahi, ko te ahorangi tuarua, ko te ahurangi tuatoru, arā, ko Te Ahurangi Tuawhā. Ngā kōrero a Kingi Tāwhiao. Māku anō e hanga tōku whare, ko tōna tāhuhu he hinau, ōna pou he māhoe, he pātete. Me whakatupu te hua o te ringaringa, me whakapakari ki te hua o te kawaariki. Kia tīmata ā tātou nei kōrero mō te āhuatanga ki tō tātou waka a Tainui. I akongia ahau tēnei o ngā kaupapa i roto i te whare wānanga takiura o Tāmaki Makaurau ka akohia ngā kōrero nei mai i ngā tuhituhinga me ngā pukapuka o tō tātou tūpuna a Pei Te Hurunui Jones, me ngā kaumātua kuia o roto o Tainui waka hoki. I waimāria tātou ngā tauira, ngā uri o Tainui mō ngā mahi a te Karaune a Pei Te Hurunui. Nāna hoki te whakaaro i whakaarohia ki te kohikohi me te rangahaua e ngā whakapapa me ngā pitopito kōrero e pā ana ki tō tātou waka a Tainui. Hei aha, hei taonga tuku iho mō ngā uri whakatupuranga pēnei i ahau nei. Hei pupuritanga hoki mō mātou ngā hunga whakatupu kia kore ai e ngaro. Nō reira koutou kua rūpeke ki tua, ki Paerau, moe mai, moe mai, moe mai rā. He maha anō ngā kōrero me ngā māramatanga o tēnā iwi, o tēnā iwi e pā ana ki ngā whakapapa a ō tātou tūpuna mātua mai i te tīmatanga o te ao. Heoi anō, i puta anō te whakaaro i roto i ahau, kia tukua ēnei taonga hei āwhina hei manaaki i tōku iwi o Waikato me Maniapoto, rātou e noho ake nei i roto i te korowaitanga o Apakura me Ngāti Hinetū ki Rangiōwhia, ki Puketerata, ki te marae Kahotea Pā me ngā marae katoa o te kāinga. E whēnei ana i ōku nei whakaaro, ehara ēnei taonga nōku anake, engari kia tukua mā te hunga e whai kaha ana ki te ako. Kia pūmau ai ngā taonga nei hei oranga mō tōna hinengaro, mō tōna ngākau. Kia piri tonu ai ngā tauira me ngā pia ki ngā kaupapa o te Kīngitanga. Hei āwhina, hei manaaki, hei tautoko i tō tātou Ariki a Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. E whā ngā aho e pā ana ki ngā rangi tūhāhā, ki te toi o ngā rangi. E kī ana te kōrero, ko te aho tuatahi, ko te aho tuarua, ko te aho tuatoru, ko te aho tuawhā. Kia kōrero ahau mō te āhuatanga ki tō tātou nei taonga a Uenuku. Kei runga i tōna ūpoko, e whakaata mai ana e ngā aka whakatupu, he mea āhua ōrite ki te haona o te kau, engari, he kōrero tawhito anō tā te aka whakatupu. He mea ōrite ki te āhuatanga whakatupu a te rākau me ngā otaota o roto i te ngahere me te hangatanga mai o te tangata. Nā runga i ēnei aka whakatupu i piki ai a Tāwhaki, te tama o Tamanuiterā, Ara, a Tara. E noho ana ia ki te toi o ngā rangi, ki ngā rangi tūhāhā. I reira, ka riro iho ai e ngā kete e toru, nō te whare wānanga tūpuna o Io-matua-kore. Ka noho mai a Tāwhaki, ki te rangi tuatahi ki te rangi tuarua ka toro anō rā. E ai ki ngā kōrero i noho mai a Tāwhaki ki Tūhōkainuku ki Tūhōkairangi, ka tatari mō te taenga mai o Tāne-nui-ā-rangi. Ka whoatu ngā kete e toru hei taonga tuku iho ki te ao mārama me te ao tūroa, ara, te ao hurihuri. Nā, he tamaiti a Uanuku nā Io matua kore. Nā Io i tohungia e tana tama a Uenuku ki te ao mārama hei tiaki i te ao tūroa me te ao hurihuri. Ka tirohia e tātou ki te whakapapa e whai ake nei e pā ana ki te tīmatanga o te Toi o Ngā Rangi tae noa ki Aotearoa. Ka mutu, ka kite ai e tātou te whakapapa e pā mai ana ki a Tāwhao me ana wāhine e rua, arā, ko Pūnui a Te Kore me Maru Te Heakina. Ka puta mai ko Whatihua me Tūrongo. Kia tīmata mai ki te aho tuatahi. He tupana ēnei kei roto i te whakapapa nei. Kia kī atu pea, he tupuna e kore e kite, engari ka kitea. Koinā te āhuatanga o ngā tūpuna nei. He wāhi i tīmata ai te hangatanga mai o te whakaaro i whakaarohia ki ngā mea katoa o te ao, mai i te rangi tae noa mai ki ngā mea katoa i runga, i roto anō hoki i a Papatūānuku. Heoi anō, ko tēnei pea te tīmatanga o te whakaaro nui me wehi ki te Atua, whakahonoretia a Kingi Tuheitia Potatau Te Wherowhero te tuawhitu, Pai Mārire. Tuatahi, te kore, tuarua, kotahi te kī, tuatoru, kotahi te kōrero, Tuawhā, kotahi te wānanga, tuarima, te kore whiwhia, tuaono, te kore mākiki hīrere, tuawhitu, ko mākaka, tuawaru, ko io. Ka noho mai te ira tāne me te ira wahine ki roto i a Io. He mea kotahi rātou. Katahi ka whakatū e Io i te tumu ki ngā rangi tūhāhā ki te toi o ngā rangi. Ko Hāni rāua ko Puna ngā ingoa o ngā tokorua nei. Kei Kāwhia Moana te waka Tainui e takoto ana. Kei reira a Hāni rāua ko Puna e tū kōwhatu ana i roto i te ahurei. E ai ki ētahi kōrero, ko Hoturo rāua ko Rakataura anō ngā kōwhatu e rua e tū ana ki te ahurei. Ka puta mai a Io i ngā wāhanga e waru o te pō. Te tuatahi ko te pō kāura. Tuarua ko te pō uriuri, tuatoru ko te pō kakara-uri, tuawhā ko te pō aoaonui, tuarima ko te pō kerekere, tuaono ko te pō tamaku, tuawhitu ko te pō tiwhatiwha, tuawaru ko te aionuku. Ka noho mai a Io ki Aionuku, ka putu mai a Io i te pō Tamaku. Ka puta mai a Whetu i te pō Tiwhatiwha. Ka puta mai rāua i te whai ao ki te ao mārama. Mai i ngā wāhanga o te pō. According to Pei Te Hurunui Jones, he mentions in his manuscripts of Te Ahurei o Uenuku o Hoturoa o Rakataura, Io had placed Te Tumu between the 12 rangi or realms after Te Ira Tāne and Te Ira Wahine came to lay and join together within Ranginui and Papatūānuku. Beyond this earthly realm, these are the names o ngā rangi 12. Tikitiki o Rangi, Tiritiri o Mātangi, Ranginaonao Ariki, Rangi Te Wanawana, Ranginui ka tika, Rangi Mataura, Tau Uru Rangi, Rangi Matawai, Rangi Mārei Kura, Rangi Parauri, Rangi Tāmaku, Rangi Nui a Tāmaku Rangi. This last one is the realm of Ranginui, Sky Father, and is the nearest to our earthly realm. In, in each of these realms resides both male and female upper spiritual beings. Io, the supreme spiritual power, resides in the uppermost at Tikitiki Orangi. Many are his names, ko Io, ko Io Nui, ko Io Roa, Io Matua, ko Io Te Wānanga, ko Io Taketake, ko Io Te Waiora, ko Io Matangaro, ko Io Tikitiki o Rangi, ko Io Te Whiwhia, ko Io Mataoho. Tikitiki o Rangi, the innermost heaven, Te Rauroha, the courtyard of Tikitiki o Rangi, Te Matangi Rea, the sacred house of Tikitiki o Rangi. Io resides in Tikitiki o Rangi. Te Potahi Nui Tanga o Rehua, the son of Io, the guardian of Matangi Rea, Uanuku, the son of Io, the guardian of Ngā Apa. Arā, ko te aho tuarua tēnei. Titiro iho rā a te whakapapa nei mai i a Io rāua ko Whetū, ka heke ki a Te Rā, arā, ko Tama-nui-te-rā, me te Marama, arā, ko Tū-ana-te-marama. Ka heke te A, ā, ka puta. Ko te ao nui, ko te ao roa, ko te ao papakina, ko te ao pakōrea, ko te ao ki tua, ko te ao ki roto, ko te ao ki tāwhiti, ko te ao rūrū, ko te ao aio, ko te ao whero, ko te ao mā, ko te ao pango, ko te ao whakarito, Ko te ao kumea, ko te ao ki runga, ko te ao ki raro. Ko te ao ki te katau, ko te ao ki Maui. Ka puta ko Ranginui e Tiwihone. Nā te mārama, arā, ko tū ana te mārama, Ka puta mai ko te pō nui, ka puta ko te pō roa, ko te pō papakina, ko te pō pakorea, ko te pō ki tua, ko te pō ki roto, ko te pō ki tāwhiti, ko te pō rūrū, ko te pō aio, ko te pō whero, ko te pō mā, ko te pō pango. Ko te pō whakarito, ko te pō kumea, ko te pō ki runga, ko te pō ki raro. Ko te pō ki katau, ko te pō ki Māui, ka puta ko Papatūānuku e takoto nei. Ka puta mai ko te aho tuatoru, Ranginui rawa ko Papatūānuku ka puta mai ko Tūmatauenga, ka moe ia ka Hineahuone te wahine tuatahi o Tāne Mahuta. Nā Tūmatauenga rāua ko Hineahuone ka puta mai ko Aitua, Aituere, Aitūkikini, Aitū Tāmaki, Aitū Whakatika. Ka puta mai te kore, te kore pea nui, te kore pea roa, te kore para, te kore te whiwhia, te kore te oti atu i te pō. Ka puta mai ko ngā ana. Ngā ana nui, ngā ana roa, ngā ana ruru, ngā ana māoe. Ka puta mai ko Hotuwaiariki. Ka puta ko Tapatai. Mai i a Tapatai ka puta ko Tiki. Tiki te pou mua, tiki te pou roto, tiki te ahu mai i Hawaiki. Ka puta ko Whiro te tupua, ko Toi, ko Hātonga, ko Rākeiora, ko Tahatiti, ko Tāmaki-ki-te-rangi, ko Piro, ko Kaitangata. Ka moe a Kaitangata ki a Whaitiri, ara, ko Whai, Whai-te-tiri tētahi o ana ingoa. Nā Kaitangata rāua ko Whaitiri ka puta ko Hema. Ka moe a Hema ki Urutonga, ka puta ko Tāwhaki. Ka moe a Tāwhaki ki Hāpai. Ka puta mai ko Te Aho Tuawhā. Nā Tāwhaki ka moe i a Hāpai, ka puta ko Matirea Hohoa, ka puta Rutu Pahū, Tangi Pahū, ā, ka puta mai ko Ngai, ko Ngai Nui, Ngai Roto, Ngai Peha. Ka puta mai ko Hauraki ki te rangi, ka puta mai te kura i Monoa, ko tētahi o ōna ingoa ko Pūhaorangi. Ka puta mai Ohomairangi, nā Ohomairangi ka puta mai ko Ruamuturangi, ka moe i a Hāpaikura, ka puta Tariao me Taunga. Ki te taha o Te Arawa waka, ka moe a Taunga ki a Rangitapu, ka puta a Taumata. Ka moe a Taumata ki Wai Heketua, ka puta rāua tamariki ko Rākauri, Rākauri, ā, ā, muri mai ka puta ko Houmai Tāwhiti, muri mai i a ia ka puta mai ko Rangitū. Nā Rākauuri ka puta mai ngā toro i rangi, nā Houmaitawhiti ka puta mai ko Tama te Kapua, ko Tama te Kapua, aroha mai. Ā, kia hoki anō ki a Tara, ā, ki a Tara Ao, ā, ka puta ko Tara Whaiemi. Ka puta ko Kua Te Pō, ka moe i a Auau ki te rangi, ka puta ko Hoturoa, ā, muri mai ko Hotuope. Mai i a Kua Te Pō rāua ko Auau ki te rangi ka puta mai ko Hoturoa, ko Hotuope, Hotumātapu, Mōtai, Ue, Rakamāmao, Kākati, Tāwhao. Ka moe a Tāwhao ki tana wahine tuatahi ko Pūnui a Te Kore. Ka puta mai ko Tūrongo, ka moe a Tūrongo i a Māhinaarangi ka puta mai ko Raukawa. Nā Raukawa ka puta ko Rereahu, nā Rereahu ka puta mai ko Maniapoto. Ka moe a Tāwhao ki tana wahine tuarua, he teina ki tana wahine tuatahi. Ā, ko tana ingoa ko Maru Te Hēkina. Nā Maru Te Hēkina ka puta mai ko Whatihua. Ka moe a Whatihua ki a Ruaputahanga ka puta mai ko Uanuku Tūwhatu, ko Uanuku Rangihoka, ko Uanuku Tapu, ā, muri mai, ā, ka whakaingoatia ko Uanuku Whāngai. Nā Whatihua ka moe i a Apakura ki tana wahine tuarua ka puta mai ko Rakamahanga, Ā muri mai ko Murumahanga, ā, ka heke iho kia Tūihu, ā, ka puta mai ko Reitū rāua ko Reipae. I kōrerotia e au te aka whakatupu me te tapatoru, ā, kei Uenuku ngā aka whakatupu e whā. Kei runga i tana ūpoko e whakaata mai nei ngā aho o te rangi e whā, ā, ko te ahorangi tuatahi, ko te ahorangi tuarua, ko te ahorangi tuatoru, ko te ahorangi tuawhā. Kei ngā ringa whakairo te tapatoru, kei ngā ringa whakairo ngā ringa e toru. Ko te ihi, ko te tapu, ko te mana. E mau ana e ngā mea katoa o te ao i te ihi, tapu, mana o Ioio-nuku, o Ioio-rangi. He mahi tauira tēnei. Tuatahi, pupuri tō ringa māui ki runga kia whakaata mai ngā mati e whā. Tuarua, i tō ringa matau kia whakaata mai kia toru ngā mati. Te tuatoru, i tō ringa matau, puruhia atu ngō ringa e toru ki waenganui i ngā ringa e whā o tō ringa māui. Ka mutu, ka kapohia ngō ringaringa kia noho kotahi pēnei i te pōro e ōrite ki te āhuatanga o te kākano. Me whakaaro anō koe, kei a koe ngā ahorangi e whā o te rangi nui e tū iho nei, me ngā āhuatanga e toru o te ihi, te tapu me te mana i roto i ngō ringaringa. Ā, ko tō ringa tuarua, ā, ko Ranginui rāua ko Papatūānuku. Ā, i te wā i whakawehe mai a Tāne i ana mātua, a Ranginui rāua ko Papatūānuku, ā, ā, kei roto i a Ranginui ko ngā ahorangi e whā. Ā, kei roto i a Papatūānuku ngā mea e kī ana e toru, ā, o te ihi, te tapu, te mana. i mau tonu ai ki roto i tana ūkaipō. He kōrero whakarāpopoto tēnei, tētahi atu kōrero hei kinaki atu i te toru me te whā, me kī, ka puta mai ko ngā waka matua tūpuna e whitu. Ko Tainui, ko Te Arawa, ko Mātaatua, ko Takitimu, ko Kurahaupō, ko Aotea, ko Horouta. I roto i te whare wānanga tūpuna o Tainui waka e kī ana ko ngā ingoa o ngā waka i ahu mai i roto i te kauae runga ki te taha o Uenuku. Ngā kōrero mō te ihi tapu mana. Te ihi. Ko te ihi tēnei kei roto i ngā mea katoa o, o Ranginui me ngā mea katoa kei runga i a Papatūānuku. Kei roto i te ihi hoki i ngā mea nui o te iti me te rahi. Ko te tapu, te tapu kei roto i ngā mea oranga katoa mai i a, i roto i a Ranginui me ngā mea i roto i runga anō hoki i a Papatūānuku me ngā mea katoa o te iti me te rahi. Tuatoru, ko te mana, ā, ko te mana ā, tēnā, ko te mana o te oranga kei roto i ngā mea katoa o Ranginui me ngā mea katoa kei runga, kei roto i a Papatūānuku, ā, me ngā mea hoki o te iti me te rahi. Ngā kōrero hōhonu mō te ihi, te tapu, te mana i roto i te reo o tātou tūpuna mātua. Kei roto i ngā mea katoa te kauae runga me te kauae raro o te ihi tapu mana. Kāore e kore he mea e ora ana ai ki te kore te ihi, te tapu me te mana. e noho ana i roto i a ia. Titiro ki te tāne me te wahine kei kona hoki kei roto i a rāua tahi te ihi, te tapu me te mana. Ko te ihi o te wahine, ko te auāhuatanga o waho o te tinana me te auāhuatanga o roto. E kī ana ko te wai pātoto e rere haere ana i roto i te tinana. Ko te ihi tēnā e kī ana ko te pītau ira o te tangata, arā ko te ira wahine, ko te ira tangata hoki. Mai i te ihi ka Whārikihia te huarahi ki te uri whakapapa mai i te ira wai, arā, mai i te wai pātoto. E kī ana ko te tapu, kei roto i ngā mea katoa te kauae runga me te kauae raro te ihi tapu mana, kāre kore he mea e ora ana ai ki te kore te ihi te tapu me te mana e noho ana i roto i a ia. Titiro ki te tāne me te wahine kei konā hoki i a rāua tahi te ihi, te tapu me te mana. Ko te tapu o te tāne me te wahine, ko te āhuatanga o te wairua me te hinengaro. E kī ana ko te wairua o ngā tūpuna mātua e rere haere ana i roto i te tinana. Ko te tapu tēnā e kī ana ko te ngākau tangata. Arā, ko te ira tāne me te ira wahine, arā, ko te ira tangata hoki. Mai i te tapu, ka whakaraupapa te tāpiti hono, tātai hono te hunga wairua ki te hunga wairua. Kia tāpiti hono, tātai hono te hunga ora ki te hunga ora. Anei ko te mana. Kei roto i nga mea katoa te kauae runga me te kauae raro o te ihi tapu mana. Kaore kore he mea e ora ai ki te kore te ihi te tapu me te mana e noho ana ki roto i a ia. Ahakoa he aha te mea nui i te ao, kei a ia te mana, kei te kauae runga, kei te kauae raro hoki te mana e rere haere ana tae noa ki te iti me te rahi, kei a rātou katoa. te mana. Ahakoa te aha, ahakoa te aha, kei ngā mea katoa o roto o Ranginui te mana, kei ngā mea katoa o roto me ngā mea o runga i a Papatūānuku e mau ana i te mana. Kia tiriho ake nei ngā tikanga o ngā tūpuna e waru. E kī ana, ko te kore, kotahi te kī, kotahi te kōrero, kotahi te wānanga. Te kore te whiwhia, te kore mākiki hīrere, ko mākaka, ko io. Te kore, the formless one. In the beginning there was a void, filled with endless shapes of having no form whatsoever. He was known as the formless one who invented the mathematical shape of a zero, known as nothing, and in a geometrical term became known as a circle, who then became known as something. One day he became known as my tupuna a Te Kore. I have used him in many ways to teach my students the importance of learning and showing how to use this tupuna in many ways. I would say to my students that my tupuna te kore may mean nothing to our Pākehā friends, but to us and our iwi, he is actually something. And I have proved this mathematically and explained it geometrically as shown before. Te kore may be nothing but is actually something. In other words, nothing can also mean something. When you are learning something in the beginning, it may be new to you, and you may not know nothing about it in the beginning. But when you have finished and have come to the end of the lesson, you would have at least known something. Ko tēnā te mana o taku tūpuna a Te Kore. Te Kore the formless one, my challenge to everyone here is to whakamāori ēnei kōrero hei whakamana kia whāngaihia i te wairua. O hangaia he whakataukī, ara he tauparapara hei kīnaki i te tūpuna nei a Te Kore. E whakaaro ana koe i te aha? E kore nei he whakaaro. Ahakoa he kanohi matakore, he hinengaro whakaihiihi, he whakatauki tēnei nā Te Hira. Kotahi te kī, the thoughtful one. Mai i a Te Kore ka puta mai a Kotahi te kī, he tupuna e mau ana i te whakaaro. Ki te kore te whakaaro, e kore nē e mōhio. Mā te whakaaro ka mōhio. Ko te taonga tino nui rawa atu i homaitia e Io Matua Kore, arā ko te whakaaro. I homai ai ki ngā mea katoa o te kauae runga, ā, o te kauae raro. Kāore e kore he mea he iti ana e rahi ake ana e kore e mau ana i te whakaaro. The greatest gift imposed upon mankind is the power of thoughts. When your manuwhiri enter onto the marae, you would not know of their thoughts and they too would not know of your thoughts either. Now, that is powerful, the power of all thoughts, te mana o te whakaaro me te mōhio. Kotahi te kōrero, the spoken one. Mai i te kore ka puta mai a kotahi te kī. Mai a kotahi te kī ka puta mai kotahi te kōrero. He tūpuna tēnei e mau ana ngā kōrero i whakaarohia i te tīmatanga. Nā te whakaaro ka mōhio ki te mana o te whakaaro i whakaarohia i te tīmatatanga. He aha ai kia kōrerohia i taua whakaaro i whakaarohia? The spoken word and the unspoken word, whether it was spoken or unspoken, is the question. In the beginning of the spoken word, God was that spoken word, and he was with that spoken word in the beginning. I kōrerotia te kōrero i kōrerohia ai e te iwi, ko te kaupapa o te Kīngitanga ko te kotahitanga. Whakakotahi ai tātou katoa i raro i a Kīngi Tūheitia Potatau Te Wherowhero te tuawhitu. Kia kī ai kotahi te Kīngi o Aotearoa. Kia kī ai kotahi te Kuini o Ingarangi. Ka mutu, ko te ringa matau ko te ringa māui, ka ora ai tātou katoa o Aotearoa. Kotahi te wānanga, the analytical one, mai i te kore Ka puta mai a kotahi te kī. Mai a kotahi te kī ka puta mai kotahi te kōrero. Mai a kotahi te kōrero ka puta mai kotahi te wānanga. He tūpuna tēnei e mau ana ngā kōrero i whakaarohia i te tīmatatanga kia mōhio tahi ai ki ta wānanga. Ka wānangatia i te kōrero i whakaarohia i te tīmatatanga, kia mōhiohio i te hohonutanga o te whakaaro i whakaarohia kia tae ai ki te wānangatia, kia puta ai ōna tikanga katoa o te kōrero kia kōrerotia, ka puta ka ora, mauri ora. Te kore whiwhia, the doubtful one, mai i te kore ka puta mai a kotahi te kī, mai a kotahi te kī ka puta mai kotahi te kōrero, mai a kotahi te kōrero ka puta mai kotahi te wānanga, katahi ka puta mai te kore whiwhia. He tūpuna tēnei e kore e mau i ngā kōrero katoa i whakaarohia i te tīmatatanga i te wā ka noho tahi ai ki te wānanga. He who is doubtful can also be obtainable. It is said, whatever has been said to you, you will only obtain what you have received. And what you haven't obtained is what will be unattainable. Te kore whiwhia, the doubtful one. Here is an example of a whakatauki and a tauparapara. Ki te kore e mohio ki te whakaaro, e kore e mohio ki te kōrero. Ki te kore e mōhio ki te kōrero, e kore te whiwhia ki te wānanga i te kōrero i whakaarohia. Ka tū te wewini, ka tū te wawana, tihei mauri ora. Kore te makiki hīrere, the understanding one. Mai i te kore ka puta mai a kotahi te kī. Mai a kotahi te kī ka puta mai kotahi te kōrero. Mai a kotahi te kōrero ka puta mai kotahi te wānanga. Mai a kotahi te wānanga ka puta mai te kore whiwhia. Katahi ka puta mai kore te mākiki hīrere. Katahi ka taka te māramatanga ki runga i te tūpuna nei mō ngā kōrero i kōrerotia, i wānangahia mai i te tīmatatanga o roto i te tūpuna nei a te kore. Kei a ia te māramatanga o te mōhiotanga me ngā kōrerotanga i wānangahia. Kia mākiki hīrere te whakaputa o te whakaaro i whakaarohia e ngā tūpuna o te whare wānanga. Kore te mākiki hīrere. People don't always need advice. Sometimes all they really need is a hand to hold, an ear to listen, and a heart to understand them. Mākaka, the knowledgeable one. Mai i te kore ka puta mai kotahi te kī. Mai i a kotahi te kī ka puta mai kotahi te kōrero. Mai i a kotahi te kōrero ka puta mai kotahi te wānanga. Mai i a kotahi te wānanga ka puta mai kore te whiwhia. Katahi ka puta mai kore te mākiki hīrere, katahi ka puta mai a Mākaka. He tūpuna tēnei i hangaia ngā mea katoa mai i a Te Kore, tae noa ki a Kotahi te Kī, kia puta mai ki a Kotahi te Kōrero. Tae noa mai kia kotahi te wānanga, me te kore te whiwhia. Ka mutu kia kore te mākiki hīrere, mai i a ia ka tahi ka ka puta mai a Mākaka, mai i a ia ka puta mai a Io. Ko Io nuku, ko Io rangi, tae noa atu ki a Io matua kore, te mātauranga o te ihu mānea. Mākaka the knowledgeable one, ask, A always, C seek, K knowledge. I roto i te reo, ā, Kia pērā i ngā wā katoa, ā, kia kimihia, kia rapua te mātauranga. Pai mārire. E ota ki ahau. Io Matua Kore, the Supreme Intellectual One. Mai i te kore ka puta mai a kotahi te kī. Mai a kotahi te kī ka puta mai kotahi te kōrero. Mai a kotahi te kōrero ka puta mai kotahi te wānanga. Mai a kotahi te wānanga ka puta mai te kore whiwhia, ka puta mai kia kore te mākiki hīrere, mai a te kore mākiki hīrere ka puta mai a mākaka. Ka puta mai a Io. He tūpuna tēnei. I hangaia ngā mea katoa mai i a Te Kore tae noa ki a Kotahi te Kī, ka puta ki a Kotahi te Kōrero tae noa mai ki a Kotahi te Wānanga. Me kore te whiwhia, me kore te mākiki hīrere, ka mutu ki a Mākaka ka puta mai ki a Io-nuku, ki a Io-rangi, tae noa atu ki a Io-matua-kore, te mātauranga o te ihumanea. Ngā mōhiotanga o te mātauranga. Ko te mātauranga ka puta mai ngā kōrero tika, ā, ko te mōhiotanga o te mātauranga kia tika te pātai. Ko te pai o te ora, ko te mea e whai ana i te aroha me te whai i te huarahi o te mātauranga. Ngā mōhiotanga o te mātauranga, me whakarongo i te tuatahi i mua i te kōrero. Me whakaarohia i te tuatahi i mua i te mahi. Tirohia i te tuatahi i mua i te whakapāeko. Me pātai i te tuatahi i te wā e rangirua ana. Kia karikia tātou. Pai mārire. Tōu māramatanga whakaoranga e te Atua, e te Ariki, i tō mātou Kīngi, te Kāhu Ariki, me tōna whara kāhui ariki nui tōna me tōna iwi katoa o te motu tae noa ki ngā tinana e pāngia ana i te māuiuitanga tae noa ki a mātou katoa i te rā nei. Āe. Nō te korōria, nō te korōria, nō te korōria. Gloria, ae, rire, rire, hau, Pai Mārire.